Podcast 442, episood number 54. Minu kõrval on Mario Tromp, minu nimi on Ivan Špol. Mario, tere! Tervist! Väga suurepäraselt teadnud, et sul mitmes episood täna on. Absoluutselt, ma spetsiaalselt rõhutsin seda, ma kohe ütlen sulle, miks ma seda rõhutsin, aga loomulikult me juba sinuga istusime samas ruumis üle kahe tunni koos, sest et see oli Eesti koondise mäng, mille me sinuga koos vaatasime. Ja kõik, kes meid Telegramis jälgivad ja ma endiselt soovitan kõigile anda võimalus selle läpile esiteks ja seal liituda tribüüni kanaliga, ma arvan, et see on väärt ettevõtmine, et keegi, ühesõnaga, saab informatsiooni, saab meiega suhelda, saab omavahel suhelda, variante on, ja ka live streami kujul meid kuulata, kuidas me omavahel, tegelikult päris arvestas, kui igav see mäng oli, tegelikult ei tundu üldse alast välja, lõpus ma vajusin ise ära, ma tundsin, et ma ei jaksa kuidagi seda üles kütta enam seda energiat, et see oli võibolla suht tuim. Jaa, väga tublilt jaurasid, et mul oli väga põnev, et selline tunne nagu oleks kasu koha peal olnud. Kohati ma tundsin, et ka sina võiksid aidata, aga see selleks. Okei, miks ma rõhutasin number 54, sest et aastas on 54 nädalat. Lihtsalt, et see tähendab nii mõndagi. Järjekordselt väga teadmised. Ja, absoluutselt. Kuidas siis muidu läheb? Kuulsin, et sa oled hakkanud trendi tegema. Jaa, väga muus aasta. Uued tervislikud ettevõtmised. Kas sa oled see vend, kes alates 1. jaanuarist läks kohe, mitte esimest, teisest läks kohe trenni? Jaa, muidugi ikka. Nagu iga aasta, et toitumine, alkoholi vähendamine, treening, kõik asjad. Täpselt nagu Trevor Elhi ütles meil ühes episoodis. Okei, see selleks. Loodan, et sind jätkub vähemalt, ma ei tea, järgmise koondise mänguni segi. No ütleme, kui jätkub uue alguseks, et noh, kuu aja pärast meil uue aega juba algab varsti, et noh, järgmine kuu tähendab. Ja nagu mainit, järgmine kuu, see on aus. Okei, kuna me oleme juba 2 tundi jauranud, siis teeme kiirelt, üritame kokku võtta enne, kui hääl ära kaob. Eesti koondise laager on, alustame sellest. Lõppes ära nüüd. Mis muljed, mis mõtted on midagi, mis tekis? No kõige värskamad muljed on ikkagi see, et Steni Reinkord on kunn, et on tore on näha see, et nüüd ilma igasuguse irooniata. Nii, alustame. Steni Reinkord tuli mängu 40 minutiks täna ja ta muutis, tegelikult ei olnud 40 minutiks. Ei, tema tuli vähem. Tema tuli siiski vähem. Alates hetkest, kui Steni Reinkord tuli väljakule, olgem ausad, tegelikult mäng muutus. Ma ei tea, mida see globaalse mõttes võib-olla ei tähendagi midagi koondiseks, sest et ilmselt Sapinen, Sorga, on, ja ma ei tea, Anier on nagu nii seal koondis. Äkki ta saab nüüd Robert Kirsiga võidelda selle 4. kohest. Aga kas on võtta kõik, et me arvame, et paperil on. Aga mina olen kogu seda väitnud, et Eesti jalgpall vajab, Eesti koondis vajab endale sellised tugevad ründajad, kes suudab läbi murda, läbi seinte. Ja Reinkord on täpselt sellist tüüpi mängija, et loomulikult ta individuaalselt võib olla kõige oskuslikum mängija veel, aga need asjad, mida saab juurde panna, aga see tahtmine ja kogu see võitsuslikus, et täna Soome keskkaitsed olid ilmselgelt hädastamaga, et ma arvan, see on päris selline ilus märk, et me oleme palju rääkinud siin, et Eesti kõrgliiga on selline võikosliigale lähemale jõudnud ja võib-olla mõne arvates isegi parem. Tegelikult kui me näeme, et mees on lõpetanud Ooja Kuressaares ja saab sellise taseme suurepärast hakkama ja nii mõningi teine mängija, kes võib-olla ei ole Eesti tippmängija varasemalt olnud, saab Skandinaavia meeskondade vastu hakkama, siis ma arvan, et tegelikult see on hea märk. Okei, kaks asja, mida ma kohe, millega ma jahutan su optimismi nii-öelda. Esiteks, me võime ju arvata, midagi ennast, mis meil vaja on ja võime kahelda, kas ikka on mingid positsioonid võidetud või mitte, aga Toomas Häberli on ju selline treener, kes, kellel on, tegelikult tal on ju olgemast olnud selge, kes alustab. No, sa võid Reinkord oks võinud hat-triki siin kannaga teha, aga nagu reaalsus on see, et alustavad nagu nii need samad inimesed. See on esiteks, ma ei kahtle selles. See, ma räägin, 4. ründaja koht on see, kuhu ta võib-olla pürgib, võib-olla ta saab isegi tänu selle peale, ma ei tea, tõenäoliselt mitte, tõenäoliselt ei muuda midagi, aga samas see on natuke positiivne Reinkordi jaoks, nüüd ta on Flora mängija, et see jälle tõstab su aksid. Teiseks, noh, see su väide, ma tean, jah, sa flirtisid meie striimi ajal ka sellega, et vaata tegelikult, me ei ole üldse nii halvad, ei, muidugi selles mõttes, ega seal ka halvad mängijad ei mänginud see kord. Muidugi see on põhi Soome koondis, see on põhi Islandi koondis, aga ega nad mängijad ka mingid umma jõudu ei olnud. Noh, okei, mõned löögid olid kahtsad seal ja söödud, aga reaalselt tegelikult nad on okei mängijad, mis ma olen selles mõttes nõus sinuga, et see näitab, et teatud niimoodi, teatud koosseisus, teatud ettevalmistusega
teatud mängijate vastu. Meie tippklubigi võib vaata mängida, ma ei tea, Rootsi ja Soome võistkondadega, see pole üldse probleem ja meie tippklubid on ju soomlasi välja löönud selles eurokarikates varasemalt, see ei ole nagu selles mõttes pädev, aga lihtsalt see, seda märki tihti peale kasutakse meie jalgpalli propagandistlikes vaadates sellega, et meie Premium Liiga jõuab just kui järgi, no selles mõttes, et see ei ole päris tõsi. Et no, Premium Liiga, keskmine tase, jah, mitte. Keskmine tase ja liiga kui selline, kui struktuur on ikka valgusaastate kaugusel Skandinaaviast. Sa mõtled sellist asja nagu brändu? Ka bränd. No üks selles mõttes, noh, jah, see on üks osa sellest, mis ma mõtlen. Aga jah, keskmine tase, üldine tase, kõik, mis on jalgpalli ümber ja nii edasi, me ei saa, see on erinevad maailmad. See on sama erinev maailm, kui see, kui näiteks Rootsi liiga võrreldes, ma ei tea, top 4 liigaga. Jah, ei, seda ma midagi ei hakka ümber lükkama. Aga mis oli võibolla veel põnev, nagu selles laagris vaata, kui meie kõik vastased mängisid siis keskmise vanuse 24, siis meil, ma täna küll pole analüüsi veel teinud, mis siis Soome vastu oli, aga Islandi vastu oli 27 meil. Jälle. Kuidas see analüüs täpselt välja, kui sa liidad kõik vanust kokku ja jagad 11? Jah. Et noh, loomulikult selles mõttes, et Eesti koondisel olid ikkagi olid selles laagris ka väljakul mängijad, kes hakkavad väga suurt raskust kandma nii-öelda valiksarjas. Soomel ja Islandil ilmselt neid mängijad oli oluliselt vähem. Et see kindlasti jättis nagu nii-öelda mingi märgi nendele mängudele juurde. No nagu me siin ka rääkisime ka, koostaja, nagu olgema aastat, kuidas see hakkab välja nägema, et Häberli toodi väidetavalt, et jõuaks kuhugi. Noh, EM24 on reaalne võimalus. Nagu meile öeldi... No, mulle meeldib selle sõnu lause, reaalne võimalus. Nagu me... No, me ei hakka ju MM-i ometigi kaalume. Et nagu meile öeldi, siis see on eesmärk. Kui eesmärk ei ole nagu täidetud, siis tõenäoliselt tema ka ei pikendata lepingu. Kuigi ma ei tea, mis meeldused meil on aasta lõpus. Häberli saab aru, et no reaalselt ta töötab siin aasta kaks ja siis on nägemist. On ju. Tema töö ei ole nagu midagi seal 10 aasta perspektiivis ettevalmistada. Ta teab, et nagu need mängijad toovad talle selle. Ja noh, 3 aasta pärast võib olla koostajad, ma ei tea, ei mängigi, aga temal on savi sellest. No. Tema ülesan on mängitada koostajat nii kaua kui võimalik enda selle süsteemi järgi. Ongi kõik. No, no koostaja on siin selles mõttes siuke... Kosti Alma mõtlen kõiki Teniste, Kallaste, Zenjov, kuigi Zenjov ei ole tegelikult isegi nagu, ei, ta on suht vana ka juba, ta on 34 saab see aasta. No Zenjov on 89 sündinud. 34 saab, jah. No, see ongi täpselt see, ja ma näen seda Häberli mustrit ja ta ei ole eriline selline mingi innovaator või hull muutja. Ta esimest päevast peale valis need mingi robustsed 25 mängijad ja väga vähe ta muudab selle midagi rääkimata põhikoosseisust ja ongi kõik, noh. No need on jah, mis signaalid peaks ütlema jalgpalliliit võibolla siis edasi andma koondise treeneritele, kui nad üldse juba valivad, kes seda protsessi nagu no, juhtima täpselt, hakkab. No täpselt, see on, noh, kui nii laias lastusel, ta teeb, kui nii lihtsalt öelda, ega see on Häberli meetod, me teame, kui me võtame ta tööle, mis on ta meetod ja võibolla me oleme nagu need, kes võtavad tööle, on rahul sellega, mina ei tea. Mina oleks tahtnud, et see laager tooks rohkem mänguminuteid neile, kes, ma ei tea, võibolla seda ei saa, nagu, miks? Miks Soome, Rootsi, Island, ma ei tea, teevad selle laagri, ongi selle eesmärgiga, et anda koondise minuteid neile, kes võibolla seda ei saa. Sellel on väga palju plusse minu hinnangul, aga no ju siis, no mingid vennad said vaata, no reinkord see 30 minutit. Näha oli, et vennal on silmad põlesid, no ilmselgelt ta väärib, reaalsus oleks pidanud reinkord ühe, ma ei tea, 90 minutit saama, mitte nagu järjestega kokku on ju. Oleks Matjas Tamma oleks pidanud rohkem saama, Robi Saarma oleks pidanud rohkem saama. Kas või juba selle pealt, Robi Saarma ei olnud see viimane vend Premium Liigas eelmine aasta. No, me räägime lihtsalt tüübist, kes kogemata kutsuti. Ta oli ju üks võtmemängi, et me isegi valisime teda sümboolsesse koosseis eelmine aasta. On ju. Et noh, nii on lihtsalt. Me teame ju, Häberli ise teab ka, mida ta saab koostajast, mida ta saab kallastelt. On ju. Ma ei tea, milleks neid rohkem hoida. Aga kui vaadata teise nurga alt, siis ma olen nagu nõus. Kus see nurk on? Just selle nurga alt, et mitte, et sportlik tulemus nendes sõprusmängudes või siis ma isegi ütlen nagu treeningimängudes oleks kõige tähtsam. Aga olgi mausad, et kui meil neid A-koondise suurema kogemusega mängijaid ei ole, oleks olnud minimaalselt nagu, ma ei tea, Soomel ja Islandil, siis sportlikult me oleksime täiesti konkreetse võimetud olnud. Nii, ja mis vahet seal on? No see nurk ongi see, et need mängijad, miks nad võibolla mõni mängija jätis siin nagu väga mulje, ja mitte väga mulje. Keegi ei jätnud seal väga jah. Ütleme, ma arvan, jätsid küll. Tegelikult kõik said, Peetsonid, kõik said väga asjal hakkama.
ma ei tea, kõik millerid enam mängisid oma selle rolli välja, kuna peaks olema võtmängid, et see põhivastus läks ikkagi lõppkokkuvõttes endale Vassiljevit ja Zenjovit. No aga sellepärast ma räägingi sulle, sellepärast see Kosti ongi üleliigne, et ta võtab selle vastuskoorma enda peale ja me kasvatame juba, ma ei tea, teist kolmandat põlvkonda mängijad, kes ei olegi harjunud võtma seda vastuskoormat enda. Mina olen sinuga täiesti nõus, aga ma ütlen see, kuidas see nagu lõpuks välja paistab, et lõpuks meid ei huvita, kes mängib. Meid huvitab ainult üks asi, kas me saame valik mängudes oma tulemuse kätte või ei saa. Mina olen ka seadnud väga pikalt kahtuse alla selle, noh, tänagi tegelikult me nägime, et see mäng lõpuks mängupiiliselt läks paremaks, kui neid Zenjov ja Vesin Vassiljevit seal enam ei olnud, aga ütleme, see koondise kogemuse nagu olemasolu, et noh, kui meil tegelikult meil mängisid täna koondises siin mängijad, kes osad lõpetasid ja 9. võistkonnas, mõni lõpetas, ma ei tea, 6. võistkonnas, teine lõpetas 5. võistkonnas, ehk siis, kes ei ole üldse nagu Eesti tipp mängugi näinud. Kuule, meil mängib välikmängudus äärt ka Tamekast mängida. No, see, et ta see hetkel mängib, me teame, et ta tegelikult ta võiks hetkel mängida oma taseme poolest noore esiliigas vähemalt, kui mitte noore liigas. Nojah, mis ongi kuues. mis ongi Eesti koondise jaoks väga korralik taseme. No ma ei tea, kas ta enam austades Norra, okay. Üksik mäng küll. Ütleme, see Norra võib-olla on üleliigne, aga ta võiks omalt mängida Floras või Levadias. Ei, mõtli seda küll, mitte midagi seda ei juhtuks. Siin ma olen nõus. Aga ma ei tea, mis kõdagi, see oli selles mõttes, noh, tulemus on tegelikult ju üsna, muidugi on hea meel võita, muidugi on hea meel mitte kaotada, aga laialaslastus see mäng, noh, tulemus. Noh, see on muidugi alati tähtis, et ja olgugi, et nad ei võitnud Islandit, ikkagi võideldi nii palju, et nagu ei lastud ennast võita. Ja viimas mängus ka võideti, see, ma räägin, see võitementaliteet on hästi oluline tegelikult, et sa ikkagi, kui sa oled võidus kinni, siis sa pead, noh, ükskõik mis tingimustes selle peale ka mängima, on ju. Et see on hea, aga laiaslastest tulemas, noh, suht suva. Nagu ma ütlesin, ma olen selles mõttes veidi pettunud, et teatud mängijad ei saanud liiga palju mänguaega, aga noh, no hea, et sõike võimalus oli olemas vaadata ja mängiti, aga rohkem mul ei ole midagi öelda, kas valikmängud näitavad. No, hakkavad näitama, nii-öelda. Ütleme jah, kas kui palju me valikmängudes näeme neid suuri mängijad. Kas järgmine, kas enne oli Ungariga sõpruskohtumine, siis on valikmäng nii pidi oli, yeah. Kord nii on halvem. Ei, no selles mõttes pole vahet, et me ju tegelikult nägime seal isegi nii-öelda eelmiste rahvuste liiga tsükli ajal, et mingid nii-öelda roteerimiselt seal tehakse, aga lõppkokkutsid keegi nagu mingit võimalust niisama ja, tühjast saaks, seda ei ole. Ei, muidugi, see on häbelist. Aga noh, muidugi neid, ma räägin, et selles mõttes treeninglaagris oleks tahtnud fännina näha neid rohkem tõesti nüüdse, et kuidas mingid mängijad saavad hakkama. Et selles mõttes ma olen igati nagu nõus, et selle asemel, et näha seda, ma ei tea, 140 minutit Zenjovi, ma tahaks näha pigem 15 minutit osamel, ma ei tea, 45 minutit Jakovlevi kas või mida iganes. No täpselt, no see oli minu point ka. No. Aga noh, ma teiselt poolt saan aru, et ei tahetud seda täiesti nagu laadas ka seda. Ah, ma ei tea, see on ka mingi hull hirm, et ma ei tea, pange nad mängu, las vaatavad, no, las kõige tugevam ujubki välja sealt. No. Näe, aga ma räägin, kui see kogu see kollektiiv on ikkagi täiesti esimest korda sellises tõsises mängus. Ma ei tea, see on ka nagu natuke üle. Ei, no see on reaalsus, no, see on reaalsus, aga see probleem on üle hinnatud minu vast. No ma ei tea, keegi taha suhu saada vaata, et ma ütlen ausalt, et see tulemus ei ole tähtis siin enne, aga reaalselt see, et... Kas sa oled praeguses Soome vastunud, oleks täiega suhu saanud või? No ma arvan, et ikka oleks saanud. No ei oleks ju täiega saanud, no üks, kaks, nõleks kaotad, mis vahed sul. Okei, nõus, täiega poleks saanud, sest Soome oli ka ikkagi eberaselt nõrk, aga... Või siis tõesti, jah, ütleme, minu see kartus võib-olla üle hinnatud, ma arvan, et see on... et preemium liiga keskmine tase ongi juba see kartus, tugevne. Saad aru, see kartus, et oh, jumala eest, et paneme ikka need kostjad, need kogenud, muidu me failime, see kandubki mängijate lõpuks ongi. Mängijad arvadki, et tead, ilma nendeta me ei saagi. Anna rohkem iseseisvust mängijate. Aga jälle nüüd, kui me vaatame seda viimast poolt tundi, siis ütleme, et see jälle... Kostjad nüüd võeti maha mängaks jah, paremini sujuma. Seda ma räägingi. Et jälle, see on nagu kartus, näite, aga... kartus ei olegi üldse asjakohane hetkel, et mängijad ei tunnetanud seda üldse seda probleemi. No täpselt, no. Ja võt, siin ma selle peal võikski nagu see treeninglaagri asi ära lõpetada. Ühesõnaga teada, me ei saa mitte midagi sellest laagrist peale selle, et meil on aasta alguses kirjas 0 kaotust. Jah, aasta alguses meil kirjas 0 kaotust. Ainus kaotus on suurem, on emotsionaalne kaotus. On nimelt usalduse kaotus teatud mängijate suhtes ja ausalt öeldes see, mis nüüd hakkas siin rulluma, on ju. Jah, me räägime sellest pildiskandaalist taaskord. Minu arust nii kaua, kuni seal mõistliku vastuse tulega, sellest peabki rääkima ja peab rääkima. Ma selgitan, miks sellest kõigest peab rääkima.
aga jah, kuna see muutus nii suureks see probleem, see läks ilmselgelt jalgpallist juba välja poole, sellest on juba kõik, ma arvan, et Kaja Kallas ei ole ainult oma arvamust avaldanud ja Jüri Ratas, aga Jüri Ratase vastus oleks ilmselt see, selle generaatoriga tehtud, et kuna see läks nii suureks, siis tegelikult see kasvus üle lihtsalt pettumuseks, lihtsalt nagu integratsiooniliseks pettumuseks, ma ütleks, üle riigi, nagu minu jaoks on see väga, väga suur isiklik teema, probleem ja mingis mõttes ka tragöödia on ja et ma nagu noh, rahvuskaaslased oleks oodanud paremat. Kahjuks ei tund. Nii et kuidas sul, enne kui ma jätkan, kuidas sul oli siis, kas mõlemad mängud sa vaatasid Senjovi ja Vassiljevit kuidagi nagu niimoodi või esimene mäng või sa ei vaadanudki või kuidas sa, kas suutsid distantseerida ennast koondise mängudele? Ei, ma saan aru, kui sa küsida tahad. Kindlasti ma vaatasin sellest nurgast nagu teistmoodi seda mänge üldse, et mingil määral mul võib-olla huvi oli selle kogu nagu mängude vastu oli väiksem tänu sellele. Mis oli veel, et seda nagu juba valut tunnistada, aga seda esimest mängu vaatas mingi osa minust tahtis, et meil läks tänu sellele sitemini, kui meil nagu päriselt läks ja just et nende mängijate esitus oleks veel eriti siit, mis no, paradoksaalselt oli kõige naljakame see, et avamängus Vassiljev ja Sinjov oli tapsus, no, see jooksis nagu noor jumal, see mängijad. Väga head mängijad. Ja noh, mida ma kindlasti veel vaatasin, oli see, et millised on reaktsioonid hümnide ajal. Mingid totterad asjad vaata, hakkad mõtlema. Sa mõtled enda jaoks ka nagu mingid asju üle kahtlemata tänu sellele. Aga noh, kõige nagu kurvem on tegelikult see, et me teeme kuski, ma ei tea, mingite ultrarühmitustes, näeme seda nagu maailmas, näeme ka tihti, kuidas fännid pööravad oma meeskonna vastu selle nimel, et tulevik oleks parem. Ma kuidagi võib-olla enda jaoks ka kirjeldasin selle olukorra niimoodi lahti, et noh, me oleme siin vaata terve aastal rääkinud, et need kogenud mängijad peaksid koondisest nii-öelda eemalduma, mida ma siin täna küll üritasin algusest natuke muud rääkida, et siin põnevamat juttu oleks. Aga siis see annaks nagu kinnitust mulle, et oleks nagu siis üks spordiväline põhjus ka veel, mis nagu sunniks seda tagant, et noh, muidugi ma vastin teistmoodi, et oli väga raske vaadata seda kõike nagu varasemalt teinselt. No, osteldes, noh, eks see nagu igasuguse kriisiga, isegi nagu selle Ukraina sõja algusega, et alguses on nagu šokk, oled nagu selle asja sees, kütad ise ennast üles, vähemalt mina kütsin ennast üles, see on võibolla minu probleem ka, on ju. Ja siis hakkab nagu vaikselt vaibuma, tuleb mingi tipp ära ja siis hakkab langus ja siis tuleb jälle mingi asi, mis tuleb tagasi. Ukraina sõja puhul oli see Butša näiteks, mis oli selline teine tipp mu jaoks, ma mäletan. Muidugi nii dramaatiliselt ma seda üle elanud kui Ukraina seda pildiskandaali, aga teine punkt on mu jaoks jälle see, mis ETV Plus siis nüüd toimus on ju, et see, no mitte et ma ei teadnud, kuidas enamik, ma ei tea, isegi ETV Plusi mingid ajakirjanikud on ju väitsid, et see, seal pole mingid probleemi ja siin sellel hetkel, kui riigi asutuse ajakirjanikud ei näe probleemi selles, ot see on nagu see äratus kell ühiskonnal minu arust. See oli see, mis mul vist ära keeras sel hetkel on ju. Aga no siis, kui see ETV Plusi, noh, Vosko monoloog tuli, siis on nagu olemeis, noh, ärku üles palun. Et ühesõnaga kurb on see, et tegelikult Vosko on ka selles sõpruskonnas, on ju, ta on selles sees. Ma ei saa väita, kas teised need vennad mõtlevad ka täpselt samal nagu Vosko on ju, aga suure tõenäosusega see on nagu see projektsioon sellest, see, mis ta nagu väitis ja ütles. See on ju ülimalt kurb, kui ta nii arvab, kui ta sellised asju väljendas on ju. Ja kuna ta rääkis nii emotsionaalselt, teda ju see skandaal otsed ei puudutanud jah tema sõpru. Aga mis tähendab, et nagu see, et ta nii emotsionaalselt sellest rääkis, see tähendab, et noh, just siis nad ikka arutasid sellest ja ta teab, mis nagu see meelsus on, on ju. No seda me võime meeldada, aga no mina näen tegelikult siin üldse laiemalt, olen nagu selle kogu selle, nüüd juba varsti kahe nädala jooksul vist, olen näinud nagu kolme kriisina. Kõik algas tühjast kriisist, kas on sobilik olla pildi peal, nendest reaktsioonidest. Teine on see sama integratsiooni küsimus, kuidas eestlased Eestimaal ja venelased Eestimaal näevad olukorda täiesti erinevalt. Ja kolmas on tegelikult, mitte lausult, et võib-olla jalgpallifännile, mis on noh, kaks esimest on puhtalt sellised ühiskondlikud arusaamised või arusaamatused. Kolmas on puhtalt jalgpalli juhtimise kriis, mida ma näen. Kuidas jalgpalli liit, presidendi isikus, noh, ütleme niimoodi, et... Kuule, aga mis värk sellega on, et Aivar Pohlak ütleb üht ja jalgpalliliit väidab teist antud sellises olukorras, see ei saa nii teha. No nagu me mingis kommentaaris aru saime, et siis ta ikkagi mingil perioodil
esindab ka eraisikut, aga noh, ma ei kujuta ette, kuidas on võimalik nagu neid eraldada. Et... Antud juhul ei saa ju. No, sa ei saa nii teha. No, see, võimalt, seda, seda, esiteks seda keegi ei taju nii, et läheme juba sellest välja, et keegi elu sees ei võta seda asja. Aha, siin Aivar Vohlak isiklikult ütles, okei, okay. Kui sa nagu lood sellise kuhandi, et sa oled jalgpalliliit, siis... No aga kõige kurem ongi teile asja juures, et noh, tegelikult ma enne ütlen seda, et Kaja Kallas on 24-7 on peaminister. Ta ei ole Tallinnast Kaja ega või keegi muu tore inimene, Siimu tütar või... Seda ja, kui Kaja Kallas ütleb, et ma ei tea, et elektri on liiga kallis või midagi, on ju. See ei ole nii, et aah, Kaja, see Kaja sealt Nõmmelt vaata, tema arvab, et see, see ei saa nii mõelda, see on võimatu. Aga noh, ütleme tulla siis nende Aivari kommentaaride vastu, et ja siin on ju enne ka nagu jalgpallirikkondas nalja tehtud, et... et Eesti jalgpalli võrdubki Aivar Pohlak ja... Aga nüüd me saame teada, et tema kommentaarid järgi, et inimene, jalgpalli mängitakse Aivar Pohlakule. Inimene kahjuks seda tunnetabki, et noh, kõigepealt hakkas ju sellest TV3-st pihta, kus ta võitis siis kõikide nimel võtis vabanduse vastu. Ma ei tea, kelle nimel siis, oli. Siis lõpuks selgus, et mingit vabandus pole üldse vajagi, kuna temal isiklikult... on kõik teada ja selge. Kõik teada, jalgpalliidul on selge, et seda on teatud kui täitsa diktaatori tunnused juba, et kus on nagu inimese selge arvamus ainult ja siis see loeb, et see, mida arvavad jalgpallifänid ja ühiskond laiemalt, no selle mingit väärtust. Ma räägin, see küsimus ei ole hetkel ju mingi jalgpalline küsimus. Siin ei, see on tõesti suva, mida arvab, ma ei tea, Maarja Kristiinest, et kes peaks Eesti koondise peatreener olema. See on suva küsimus. Seda otsustab tõesti jalgpalliliit ja siin ma võin arvamust avalda, aga minu arvamus pole mingit väärtust. Siin on ikkagi puhas väärtus küsimus kõikides olulised tasanditel ja siin on väga oluline, mida arvab Eesti jalgpallifänn, mida arvab Eesti ühiskond. Kuni siis tõesti kultuuriministriteni ja kelle nii iganes valmine. Tead, miks see on oluline, et need tead, jällegi tuleb tagasi, kelle jaoks mängitakse tegelikult jalgpalli. Vale, sorry, aga vale vastus on ametnikud ja Eesti jalgpalliliidu juht. Mängitakse inimestele, fännidele ja koondise puhul mängitakse ka riigile. Sa esindad riiki, sa ei saa sellest palka, et sa mängid koondise. See peab su jaoks au esi olema. See ei ole see, et ma esindan koondist, et oma karjäärile head teha, et mingit, kuskil mingid boonused tuleksid või mis iganes. Sa esindad koondist, sest sa, kuidas nüüd öelda, esindad seda ühiskonda, milles sa elad, sa esindad neid väärtusi ja sa nagu, kannad neid ja kaitsed neid. See on, nagu mina näen koondise esindamist. Kui ma elaks Eestis, no okei, okay, ma võin elada Eestis ka põhimõtteliselt nii, et ma ei ole nõus Eesti ühiskonna, no, kritiseerin neid ja ma ei tea, ma ei taha nagu neid omaks võtta, mis iganes põhjusel on ja nii võib ka elada. On, ja. Aga siis ma ei näe küll põhjusel, miks ma peaks Eesti koondist nagu esindama. Seepärast on ka nendes Kesk-Euroopa riikides ka suht tihti konfliktid, sest et noh, need immigrantid tulevad, vaata. Mm-hmm. Aga see selleks, et jälle, kelle jaoks mängime? Inimeste jaoks on ju. Ja kui sa viskad mingi kondi sinna, et ah, sorry, et ta solvusid, võtke meie vabandus välja, vaata. Et mul ei ole, nagu selles mõttes, jah, meil on nagu mingis mõttes vaja seda vabandust, aga meil ei ole vabandust vaja, meil ei ole vaja, et sa põlvili astuksid, mul ei ole vaja, et sa anuksid vabandust. Mida on ühiskonnal vaja, et sa saaksid aru, mis on ühiskonnas toimub, mille eest ühiskond seisab ja nagu miks see asi vale on. Palun sellest aru saada, see on oluline, mitte see, et sa seal vabandad või kahetsed. See on probleem. Probleem on ju selles, et Kostja, et koondise kapten, noh, koondise mängija ka ja treener, põhimõtteliselt nad ei saanudki aru, milles on probleem. Nad siia mainis aru, kaks nädalat on öeldes, mitte keegi ütle neile ka. Aga kes ütleb neile, kui jalgpalliliidu juhi poolest on kõik okei, okay, no? No absoluutselt, selles mõttes, et kui ikkagi Eesti kultuuriruumi esindaja on kõigega nõus ja et mingit vabandust pole vajagi, et siis tegelikult selle nurga alt, miks üldse üks Eesti koondise mängija peaks ka esinema vabandusega? Ja, kordame mingid asjad üle veel kord, ma ei tea, noh, meie kuulajate jaoks, enamik meie kuulajad ilmselt saab aru sellest, nagu nii on, ja. Aga loogilised asjad, millest ma ei saa aru, miks inimest ei saa aru. Venemaa jalgpallikoondis ja palju siia hokikoondis ja noh, spordiorganisatsioonid on üldse, aga hoki ja jalgpallikoondis on suurimad. Need on propaganda, Vene propaganda, kuidas nüüd öelda, mõju mingid kangid on ju. Noh, kangid, millega tõmmatakse. Mm-hmm. See on pehme propaganda. Muidugi Eesti või nagu vabandust Venemaa jalgpallikoondise peatreener ei tule, ei hüüa, et lähme valutama Ukrainat. See ei käi nii. See propaganda Venemaa meedias käibki nii, et vaata, mingi hea tulemus on, kohe tuleb selline hurraa-efekt, me oleme kõige tugevamad, see on see, kuidas Venemaa meedia teeb Venemaa, see, ma ei tea, propaganda on neil mingi ministeerium, mingi salajane kindlasti on, on ju. Et see on see, kuidas nad seda teevad. Ja selles valgus on kusjuures ülioluline, et Venemaa sportlased ei saaks võistelda, see on ülioluline, sest see jätab ära selle võimaluse, vaata, Putin näidata, vaata, kui edukad me oleme, et see üks
ja mida vähem sa seda tsirkust ja head hurraat pakud inimestele, seda vähem see on, seda vähem usk on sellesse nagu riiki isenesest. Jah, see ei käi niimoodi üle öö, aga see on oluline fakt. Venema jalgpallikoondise peatreener Valeri Karpin, sa istud, me selgitsen, mis asja on Venema jalgpallikoondise, on ju. Sa istud sellise inimesega, okei, keegi neist ei olnud temaga sõber ka, selle lõpetama ka ära, okei, sa istud, sa sattusid sinna, mis iganes tehti pilt. Nagu Heino Enden ütles, nagu Toomas Vara ütles, nagu ütlesid paljud ajakirjanikud, nagu me isegi sinuga väitsime. Tule, ole hea mees, okei, kui ajakirjanik, olid kohkunud, kui ajakirjanik küsis, mis iganes on ja tänapäeva keskkonnas, mobiiltelefoniga, sul kõigil on sotsiaalmeediad, tule, ole mees, tule veel, kirjuta, kui sa ei julge öelda, nii kirjuta, et jah, et ma mõistan, miks see asi võis teile tekitada sellise olukorra, kohe kindlasti me ei taha siin Venemaa toetada, me oleme Venemaa vastu, me oleme Ukraina võidu poolt, me tahame, et see sõda lõpuks just sedasi, et demokraatlik nagu võim võidutaks. Ma mõtlesin selle praegu pealsest välja on ja saab natuke paremini. Kõik. See probleem on lahendatud. Aga ei, noh, siis tuleb Vasko Ponnikov ütleb, et ma olen samasugune treener nagu Valeri Karpin, me oskame ainult treenida. Halloo! Aasta 2022 käib sõda, Valeri Karpi pikendab lepingu sellise organisatsiooniga. Milles sa jaurad mees, noh? Ongi kõik. Ja siis nad ei saa aru ja see ongi see traagika ühiskonna. Traagika, see on minu isiklik traagika, et kuidas need inimesed ei saa sest aru. Nad integreerimine, nimetame, kuidas seda tahes, nad ei taha mõista ühiskonda, milles nad elavad. Nad ei elavad ikkagi selles teises inforuumis, okei, nad võibolla ei usugi kõike, mis seal Pervi kanalis öeldakse, aga nad on selles inforuumis, nad tarvivad seda meelelahutust, seda spordimaailma, vaatavad, ma ei tea, asju vene keeles on ju, ja nad ei isegi püüa mõista seda poolt. Ja võt see on probleem ja ma ei näe lahendust sellele. Ja see lihtsalt tõstatas ja noh, ongi kõik. Ja ma selles mõttes saan aru, et see teeb lihtsalt vene, nagu üleüldiselt venelaste seisu raskemaks, et mingis mõttes õigusega vaadatakse igat vene nime, et kuule, ma ei tea, see vend on Ukraina see. Aga ma küsin nagu teise nurga alt, et kuidas sina nagu tunnetanud oled, kuidas võibolla selline keskmine vene inimene üldse sellele reageerib just sellele, et kas näiteks mingi spordiväljakult eemaldamine neilt, on see üldse mingi mõjuga sündmus või see on, me tahame ette kujutada endale seda, et lihtsalt kui me nüüd eemaldame, siis me kuidagi nüüd hõrendame nende süsteemi. Keskmine inimene, ma arvan, mõtleb, et see on lihtsalt mingi, et sportlased on sportlased. Keskmine vene inimene mõtlebki, et see on sportlased teevad sporti ja on kõik. See, ma nüüd enne ma mõtlesin, et äkki mõistetakse, aga inimest vist ei mõist. Inimest ei, vaata, räägime headest venelastest siin on ju, et need, kes on nagu Putini poolt, sorry, Putini vastu, nad ei saa ikkagi lõpuni sellest kõigest aru, noh. Kuidas? Ja isegi eestlased ju ei saa, paljud eestlased ei saa ka ju selles mõttes aru, kuidas see propaganda töötab, mis asi on. See on nagu esimene asi, mida tuleb õnnestada, just propaganda. Ja loomulikult see ei anna, see ei ole sama, mis anda Ukraina relva, on ju relva, kes kohe nagu see, aga see on nagu pikema ajalisem meede, mis, mille me peame hakkama märkama seda. Ja miks on oluline, okei, ma võibolla nagu selles mõttes usun, ütleme nii, et ma usun, et Kostja ja Zenjov on absoluutselt Venema vastu, on tahavad, et Ukraina võidaks, ma usun seda, okei. Aga miks on oluline, et nad ütleksid seda välja? Miks just nii, nagu on vaja? Sest et nad on nagu avaliku elu tegelased, mis tähendab, et nende, nad on eeskujuks inimestel ikkagi lõpuks. Jah, ma ei kujuta ette, et seal inimesed teevad, ma ei tea, söövad mingid snickersid nagu Kostja, aga nad vaatavad üles, et okei, see on see venelane, edukas venelane Eestis on ju. Kuidas ta arvab? Kui ta arvab nii, et ta solvub selle peale, et ta ei saa aru, milles probleem on, siis ju siis seal ei ole probleem. Ja kui ta ütleb otse välja, et Ukraina peab selle sõja võitma, Venemaa on terroriik, jah, 100% venelastest ei arva nii, aga kui juba 10% hakkab mõtlema, see ju toimib nii, no kuidas ta ei saa aru sellest? Noh, see ongi täpselt see eeskuju roll, aga ma arvan, selles me oleme kõik siin ühisel meelel, et Vassiljev ega keegi muu, kes seal oli, relv käes Ukrainat ründama või Eestit ründama ei läheks. Seda me kahtus olla hetkel ei sea. Ma ei nimeta neid, noh, okei, noh, ilmselt emotsioonid oos inimesed on neid tivladeks nimet, ma ei nimetaks neid tivladeks, aga lihtsalt küsimus ongi selles next leveli arusaamisest asjast, noh. No, ütleme niimoodi, et aga siis vaata, et ikkagi miks on nagu palju see inimese äirind on jätkuvalt see, et ei ole õigeid nii-öelda agressiooni vastaid sõnumeid üles öeldud, mis oleks siis vene inimestele ka signaal.
noh, mina olen oma peas olen nagu välja mõelnud, et mis nagu kõlab kõige tõenäolisemalt. Ja miks nad üle siis? Mis see takistab siis? Mina arvan seda, et vene inimene on, või kuidas ma ise tunnetan seda, et vene inimene on nii suure rahvustundega, et ta on nagu mingi lapse vanem, kellel laps on päite enne. Ja sõltumata sellest, et laps on pätt, kaitseb teda ikka igal tingimusel, ta ei taha hukka mõista teda avaliku sees. Samamoodi on see, et noh, et mitte tegitada mingi konflikti ja tülisi. Et, noh, niimoodi ma kujutan ette, kuidas võib keskmine vene inimene nagu mõelda. Mitte tead, et noh, teadmata ise, kuidas see olukord täpselt on. Samamoodi on siis hetkel see, et isegi kui see on, ma ei tea, Vassiljev või kes iganes, mõtleb teistmoodi kui siis see keskmine võib-olla vene inimene. Et, mul on ka tulnud nii-öelda andmeid, et ohte rekord nende jaoks ei ole probleemi öelda siis mingid asju välja, mida eestlane tahaks kuulda või ühiskond tahaks laiemalt kuulda. Et noh, siin ma võib-olla näengi mingit varianti, et lihtsalt, et mitte mingi seltskonnaga tülli minna võib-olla, siis on lihtsam on avalikuses seda sõnumit mitte edasi kanda, lihtsalt kuidas nagu Eestis saab selliselt edasi minna nii-öelda siis koondises või jalgpallis. No, aga seda nad ei taju, et enam see aasta ei ole 2014 isegi on. Ja, et lihtsalt kui reaalselt juba minnakse teise riigi piiri ületades tankidega, see on kõik, see on nagu viimane piir enam, kõik, see, sellest rohkem ei ole nagu piiri, mida sa ületad, järgmist piiri ei ole enam, see on kõik, see on final piir. Aga kas me saame üldse jälle jätkuvalt vaadata ikkagi ainult nagu nende Vassiljevite ja asjade poole olukorras, kus ikkagi jalgpalli liidu juhtkonna või siis juhatuse esimees samamoodi ei ole võimalik. No aga ongi, ma mõtlesin ka, et äkki üks põhjus ongi see, et see tuleb kuidagi nagu Aivarist, et kuule paremad mitte öelda või kuidagi, et Aivar ütles, et see tuleb seda vene kogukonda, Eesti nagu jalgpalli kogukonda koos hoidavad, aga kuidas sa hoiad koos, kui ühed arvavad ühte ja teised arvavad teist? Eesti poole ei ole võimalik või ei ole valmis selle vene kogukonna hetkel minu mõelest kaasa mängima, et ma räägin teoreetiliselt, ma saan aru võib-olla sellest, et kuigi, kuidas saaks üldse mingi vene kogukond see mingi kannataja rollis olla, on minul nagu raske hetkel mõista. Ma ei tea, aga kuidas sa oled demokraatia? Kuidas ma saan kannataja olla? Ma olen demokraatlikus riigis turvalised veel turvalised. Aga mulle tundub, et ka jalgpalliliidu juhtkond näeb seda asja hetkel niimoodi, et nad ei taha seda vene kogukonda eraldada kuidagi siit meie niimoodi jalgpallisüsteemist. Noh, minul on seda nagu väga, väga raske nagu selliselt. Aga noh, kogu, selles mõttes, et kogu vene jalgpalli kogukond ei võrdu ju putinisti. Seal on, ei võrdu. Ma usun, et seda, seda ma arvan, just, ma tegelikult arvan, et just, et kui Eesti jalgpalliliit konkreetselt välja ütleks, see oleks nagu konkreetselt ütleks välja, mida peab ütlema. Eks siis Venema on terroririik, on ju, kes ründab Ukrainat. Võib-olla oleks just lihtsam nagu hakata kaasama. Praegu on nagu see, et nii rõõba, nii mäsa, nagu öeldakse, liha ega kalana. Nõus. Aga Ivan, Eestis meil ei ole mitte ühtegi vene taustaga jalgpalli tegelast sinimaani olnud, kes oleks midagi vastupidist ajanud, kui need Moskva Pointkovidest kuni Vassiljev. No, et ära kus ei kutsu mind. Ma ei ole erine jalgpalli tegelane. Vägin, sa oled jalgpalli fänn, ma ütlen, nagu, kes on nagu selles. Ei, keegi tahanud ja raksu minna, see seltskond Stepanov and Co. Vaata. No see kogu see seltskond päris tugev, päris ilmselt väga mõju võimas seltskond, keegi ei tahagi endaga tülli minna. Tänast, kui nad kuuleksid sellest podcastist, no siis ma oleks ka no, enam tere ei ütle, no nagu nii ütle. On, aga no selles mõttes, mis vahet seal on. Jah, ei taha, vaata, ilmselt ei taha nagu raksu tänast minna ja kui sa oled veidi väiksem vend, siis no aga ongi sellepärast, pead kütlema seda, et siis on nagu teistel ka julgem. No maailm ei ole nii ilus paik, et me saame kõigiga läbi kõikides olukordes, et seda luua on võimatu. Aga noh, nüüd me saame aru, et suure tõenäolisega enamus siis vene taustaga jalgpalliklubis on nagu veel tihedamalt võib-olla jalgpalliga seotud kui enne äkki isegi. Nüüd on küsimus see, et kus on need Eesti jalgpalliklubid, vaatan väga selgelt ka enda nii-öelda siis toetatava klubi otsa, kes igal võimalusel kraksub, kuidas Eesti jalgpallis on kõik halvasti. Teine kord ka ilma põhjuseta. Kus on nende signaalid, et see jalgpalli juhtimine, mis hetkel toimub, see ei esinda meie väärtusi? Kus on need ülejäänud jalgpalli klubid? Ütleme nii, et eraisikuna on välja öelnud Paide mängijad. Paide klubina ei ole midagi öelnud. Võib-olla Paide klubi on klubi. Jälle me räägime mingi eraisikutest. No, ma arvan, et kui tegelikult ma ei tea, Jaanus Pruuli ja Marek Tiits ütlevad, siis tegelikult noh, on aru saada, mis seal toimub. Muide, Paide linna meeskonnas, kesed skandaali, kesed lihtsalt võib-olla kõige suuremat, ma ei tea, integratsiooniskandaali, mida teeb Sergei Mošnikov Paide linna meeskonna mängija? Mäletad, mis ta tegi või? No, minem nüüd läks, jah. Ei, no okei, okay, isegi
No, no läks, okei, okay, tal on seal sugulased, läks, lähed, kui noh, okei, okay, see on ka siuke jälle debateerimise küsimus, las olla, läks sugulastele küll, kõik on, noh, selles on fine, chill. Mis ta teeb? Paneb pildi üles endale, oma Peterburis, see on õnnelik, kuredi rahaliselt toetan, noh, mitte toetan neid, aga tarbin nende teenused ja me teame küll, kuhu siis raha läheb, on ju. No, no on sul nii paljugi mõistust, et jäta see kord vahel ära, no kuigi seal vist pildist tegeta naine ja tägist teda, on ju. Aga nagu kas teil midagi ei ole siin peas, no, no mõelge natukene peaga, no. See on nagu ülitulla, see on küll ülitulla vallamine. No, absoluutselt. Ja ma arvan, et Paide ei vaadanud sellele väga, ma ei tea küll, mul pole siseinfot. No, aga... kontor kindlasti ei vaadanud sellele hästi, et siin ma paar on vahe. Ma ei tea, kas... Just pärast neid eelnevad avaldusegi, et no siis iga... Mõistlik inimene saab ma kokku viia. Mitte ükski Eesti, okei, okay, Markus Jürgenson ei ole mängija, aga mitte ükski Eesti mängija me ei ole. Nende, kes pole küsitud ka, on ja ma arvan, et neil ilma asjata ei ole ka mõtet siin hakata ka tekitama mingit tüli, aga huvitav, kuidas Eesti mängijad seda näevad. Kui algus see pilt välja tuli, siis ma mõtlen, mitmed mängijad panid like, aga siis paljud võtsid maha ka selle. ei hakkas nimetama neid, on ja, et lihtsalt ei silma, ma ei hakka siin kedagi reeturiks sellepärast temelda, ma isegi panin like alguses. Vot, aga jah, aga vot see ikkagi tulles selle juurde tagasi, et miks Vassiljev ei suuda öelda, on ja, et need olid need loogilised asjad, mis me just kui mõtlesime, ja, aga nagu pool naljaga öeldes, äkki Vassiljev, see on joh, ongi lihtsalt, ongi Putini meelsed, noh. No aga Aivar on teinud taustakontrolli ju, selles mõttes, et kõik kui meelsus on ju õige. No, lihtsalt küsimus on, et mis on siis teise poole meelsus? Ei, aga mis on see õige meelsus, seda Aivar ka öelnud. ta ikkagi... Kas... Seda ta ei kõige kuidagi ääri üldse, et kuidas... katastroof oli vähemalt Ukrainas. Ei no katastroof, kuule nii palju vene sõdureid sureb, et humanitaar katastroof toimub. Okei, okei. Nali naljaks. Nali naljaks, aga kes teab. Üks põhjus võib olla ka Stepanovi seos on ju. Et no, Stepanovil on ärid Venemal. Kui nüüd tema klient ütleks avalikult, et Venemaa on agressor riik ja ründab ja on paha ja Putin on värdjas on ju. Ja see jõuaks Venema meediasse, arva ära mitme päeva pärast see äri lõpeks Venemal. Kas see võib olla, on ju? Vabalt. No, võib olla. Mis veel võib olla? Noh, üks asi, mis ma tegelikult juba kirjeldasin, on see, et Vassiljev ei saa aru, milles see asja tuum on. See on kindlalt, see on 100%, isegi kui ta on kes iganes. Ma ei tea, noh, see on ka naljakas, et nad... No, ütleme niimoodi, et ma tuleks korra veel selle juurde, et okei, okay, algud ei saanud asja tuumast aru, aga ikkagi ma ütlen, julgen öelda, et Eesti jalgpallis nii-öelda välja arvatud siis üks juht, kes on teistpidist arvamust avaldanud, siis need inimesed on kindlasti tale selle tuuma selgeks teinud, et kas sa seda lõpuni mõista suudad, on üks sõisi jäin, et sa ei tunneta võib-olla ikkagi välis nii-öelda kultuuriruumis seda kõige nagu üks täpsemat olukorda võib-olla. Aga ma arvan, et see olukorra probleem on ta ikkagi väga hästi selgeks tehtud. Aga kas sa arvad, et Vassiljevil võib olla see, tead suga, veits nagu puutumatuse tase, okei, okay, ta ei ole ainus selles olukorras, muidugi see on nagu halba, aga nagu Vassiljevil, kas ta on nagu nii, vaata nagu Voskobonnikov ütles, et saavutage kõigepealt seda, mida Vassiljev on saavutanud ja siis tulge kritiseerima, ja see arvamus peab kuskilt tulema. Kas arvad, et siuke vibe võib olla seal seltskonnas, et vaatame, et siin tõime ja mida te üldse kraaksute, et ma olen nagu, noh, ma ei tea, kas puutumata, et ma olen nagu siuke enese hinnang on kõrge. Ei kahtlemata, no ja siin ei ole midagi isegi nagu selles plaanis nagu ümber lükata, et sportlikult ongi Eesti spordile olnud väga ei, siin, sellega me ei vaidle ja me ei taha seda küll maha kriipsutada, mida on aga, selles mõttes sportlikult teinud. Aga jah, lihtsalt see sportlik roll selles hetke küsimuses on null väärtusega. Noh, ma räägin selles mõttes, et see, mis Timošuk juuradi Ukraina jalgpalli koondisest kunagi mängis, selle väärtus on Ukraina inimeste jaoks hetkel null. Pärast, ma ei tea, kui Ragnar Klavan praegu läheb kaubanduskeskusse, tapab kaks inimest, ma ütlen, noh, kedagi juhitamist. Ma arvan, et me võime ikkagi kritiseerida seda sellepärast. No, see info või see fakt, et ta kunagi Liverpooli mängija oli, ma arvan, see on nagu olukorda kuidagi ei pehmenda. Ja. Kuigi The Sun Medias see läheks ilmselt hästi, et former Liverpool, okay, mis iganes. Ma eks nekki vana kriminaal on ennigi olnud. Okei, okay, no ma ei tea, üks see teooria on ka vaata, et meil kõigil on ju sugulased, ka mul on sugulased peres inimesi, kes arvavad, et see... Et, no, see on, ma arvan, väga tõenäoline teooria, see ongi see, et sul on ikkagi selles mõttes, et noh, need inimesi ongi, et ma saan aru, et Anna Levandigi siin avalikult tunnistus, et väga keeruline inimlikult, noh, väga arusaadav, et
kui on erinevad vaated, siis väga palju see perekondi need lõhuvad, aga jällegi, et inimlikult võib aru saada sellest, kui oleks põhjus see, siis Eesti koondise kaptenina ikkagi väga raske on aksepteerida. No täpselt, see on kõik asjad nii kokku langenud lihtsalt, et sa oled Eesti koondise kapten, sa kokutad midagi, sa näitad nagu kuidagi valesid signaale, Aivar Pohlak aitab kaasa, et see kõik nagu tekitas üks rõveda mingi tolmurullina, mille sisse nagu enam ei tahagi puutuda. Ja ma siin kohal tegelikult tahaks edasi liikuda sellel teemal, et tahaks kiita kõiki neid, kes seda on nagu kajastanud. Minu meelest kaks narratiivi, mis ma olen kuulnud, on see, et see on meediarünnak ja teine on see, et see on mingite fännide väljamaeldis. Et ma tahaks nagu neid kiita, kes sõna võtavad, et see ei ole kindlasti lihtsalt mingite jalgpallifännide mingisugune kiiks, see ei ole kindlasti lihtsalt mingi Delfi ja Postimehe rünnak, see on reaalne nagu probleem. Ja ma olen Ott Järvela, aga selles mõttes nõus, kuulusin, mis ta rääkis pikket ise järele, et see on selline probleem, mis võib-olla praegu enam ei plahvata, see vaibub, aga iga järgmine kord, iga väiksemgi vihja, see hakkab jälle üles tulema, iga kord, sest seda ei lahendatud ära ja seda ongi nüüd raske lahendada. See konkreetselt nende isikutega lahendus siis, kui nad koondisest lahkuvad on ju, aga tuleb järgmine uus vene taustaga, nüüd on suurem tähelepanu, nüüd on see, et Eerik Sorga vaata, mis mõtted anna, keegi ikka küsib ja noh, see on lihtsalt selline tiksuv pomm jälle. No, ja kahju, et see tiksuv pomm on jalgpallis. No äkki mängijatega on veel mingi väike lootus, et saab, et selles mõttes siin jalgpalliidu poolt lubati, et äkki selline sündmus nagu pressikonverents näiteks tuleb kunagi. No jah, meil tuleb reede hommikul sorri välja, see äkki reede õhtul tuleb või nädalavahetusel või midagi. Jah, noh, ma räägin, see on selline mängijate pool, aga jätkuvalt, mis mind nagu teiselt poolt võib-olla isegi natuke veel rohkem häirib. Ikkagi see jalgpalliidu poolne värk on ja jalgpalliit esindab nagu veel suuremaid värk. Aga räägime jalgpalliit ja jalgpall ja Aivar Pohlak jalgpalliit ja ma ei tea nad kokku, ma ei tea, kas sa kokku panna, sellepärast, et see pressiteade, mis tuli eelmise episoodi järgselt äkki tuli või umbes samal ajal, igaks tollet, kui me tegime, siis seda pole vist tulnud äkki veel. Ei, see tuli vist ikka pärast episoodi. Jah, okei, aine. Siis mõnel inimesel võib-olla ei meeldinud see, et see nagu retoorika oli see, et mida me oleme üks Ukraina ajaks teinud, et tagantjärgi kuidagi vastu rinda löömine äkki. No siis mina suures panes ütlen, et see oligi väga normaalne avaldus, lihtsalt mingi jõhkralt ka oli iljaks jäänud tolle hetkel. Ei, see oli liiga iljaks jäänud, selles oli probleem. Seda ei saanud. See oli nagu selline ajaruumi sontimine, et mida me peame välja tooma. Sellega ma olen absoluutselt nõus. Aga ikkagi jätkuvalt nende viimastegi jalgpalliidu juhi arvamuse valguses, mis oli selle pressiteate väärtus? Kui jalgpalliit midagi vabandab millegi eest või siis mõistab midagi hukka, ja kui ikkagi juht ütleb, et tegelikult ju midagi hukka mõista ei olegi, millegi vabandada ei olegi, siis jalgpalliidult saagi ju mingi pressiteate väärtus ja tegelikult tagantjärgi nullne. Ja ma olen nõus. Ja nüüd on Aivar Pohlak juba piisavalt rääkinud, et ma ei... Pohlak vaevat, et on nagu venemeelne kuigi, aga lihtsalt küsimus on selles, et sellega, et ta ei ole konkreetne, et ta ei taha pooli valida, näitab, et ta lihtsalt üritab mõlemat seda tõmmata. Aga ma ütlen niimoodi, et lõpuks need sangad võivad, on nii pingul, et nad mõlemad purunevad ja siis on suurem katastroof. No pooli valimata sa kaotad lõpuks mõlemad pooled. Jah, ma arvan ka. Ja asi on sõjas, nagu Eino enden ütles, et jalka mängus, kui mängivad võistkond A, võistkond B, siis on savida. Siis sa võid ka viigi poolt olla, siis sa võid rahu poolt olla. Eino enden, et ongi kõik teda, ma tahaks kindlasti väga kiita, et... Ikkagi arvestas ka tema tausta, et on ikkagi nii-öelda Moskva CSKA legend ja ikkagi võtta väga konkreetselt sõna ja öelda oma arvamus välja, et ma arvan, see oli väga ei, no selles mõttes ma räägin, Sokkerneti ajakirjanikud üldselt kiidan, Betsafe'i podcast kiidan, Heino Indan, käis nii vene versioonis kui ka Eesti versioonis, minu mõelest ajas õiget nagu seda suunda vähemalt. No ühene vähestest oli, kes seal konkreetselt oli ikkagi asja tuumast aru saanud. Noh, näiteks Peep Pahv oli, ütles, et on Pohlaku nõus, et inimesed, ma räägin, siin on erinevat viisi, aga probleem on selles, et need, kes on veidi jalgpallist väljaspool, neile võib see Valeri Karpini roll natuke segaseks jääda, aga samas, kui sa ikka saad aru, mis asja on Venema propagandas, tegelikult ei tohiks selles kahtlustada. Oh, võt niimoodi.
Ma ei oskagi rohkem midagi öelda selle kohta. Ma ei tea, ma arvan, me siin kaks nädalat juba sellel teemal jahutame. Ja Mart, me tuleb veel teemaks. Ja kindlasti ta, kas ta mingi põhiteemana tuleb enam, aga kindlasti mitte lausult, et see asi pole vaibunud siin kahe nädalaga ja raske on näha, et see kohe vaibuks. Aga mis seal ikka? Siis teiega olid Ivan ja Mario, liituge meie YouTube kanaliga ja näeme järgmine reede kell 11 nagu vaat. Ja laupäeval tulge vaatama Kalju Turu Interit, siis seal peali hakkab pihta trall.